Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi, bơni abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Ră anai ta ƀuh lu anih, lu kwar ră anai ta khŏng phang kơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Ta ƀuh lu kơ ană ƀôn sang ta dŏ čŏk hia đŏm mơnuih kơ tơlơi ia prăk ia drao, lĕ prăk phơ̆n, lĕ prăk ia jâo. Tơlơi anŭn mơ̆ng khŏng phang mơ̆ng pă kơbiă met wa. Yua anŭn tơlơi anai khŏng phang tơbiă mơ̆ng ƀing kơnuk kơna prai kơ tơlơi lŏn ala, lĕ tơ̆ng mă kơyâo mă pơtâo abih bang ră anai ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn lu mơnuih ră anai ană ƀôn sang ta lĕ tơlơi đŏm mơnuih kơ Yuan. Kiăng rơkâo pơtrŭn mơnuih anai Yuan ƀu ôh kơ tĭng lai anŭn yơh. Anŭn tui ta ƀuh ră anai, tơdah kơnuk kơna Yuan, lĕ tơ̆ng ană ƀôn sang ta. Ră anai, ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh, mă bruă hăng ƀu thâo pơdah ôh kơ tơlơi soh sat tơ ñu ngă. Sĭt nik mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh laih. Lu tơlơi yua tơlơi dŏp, lu tơlơi yua ma túy, lu mơta tơlơi soh sat, ƀơi lŏn čar tơpơngư ta. Yua anŭn dŏ ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun met wa ah, kơ tơlơi anai. Brơi abih bang bruă ră anai brơi tơ ih thâo mơdah, thâo mơthưr, lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi thâo gum gôp. Anŭn jing hrơi anai, jing mơ̆ng ngày 10, jing ngày kơ kơ? 22 lĕ anai. Anai lĕ ngày 23 lĕ anai. 23. Ngày 23. Mơ̆ng ngày 23 lĕ jing hrơi rơma kơ dih anai. Hrơi rơma hrơi mơgi. Anai hrơi dua. Hrơi rơma anai ngày kơ tlâo anai. Hrơi tlâo. Hmâo hrơi dua. Tlâo. Hrơi dua hrơi anai lĕ jing arăng hrơi dua anai lĕ jing anai lĕ. Dua, hrơi rơma anai arăng phat kơđi sang anŏ tơ mơju. Čah anih ƀôn ih. Tơlơi anŭn anai phat kơđi biă mă ñu sui laih, samơ̆ ñu kơ ujai truh thời gian truh kơ anai. Phat kơđi anŭn wơ̆t ƀing mă hlŏk. Wơ̆t sang anŏ kơ pơngiao dơ̆ng. Phat kơđi hiư̆m kiăng iâu tòa án phat kơđi lĕ yua kơ tơlơi kiăng tuh prăk. Lŏn kơ pô mơ̆. Lĕ ană biă kơ rơkrư̆ mă tuh phak prăk tơgŭ dơ̆ng. Ama ñu hiư̆m pă, ama ñu 70 triệu. Lĕ ană ñu dơ̆ng 60 triệu. Ka tĭng lĕ mă hlŏk tui sơkrư̆ dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă găl met wa. Anŭn tui ih ƀuh hăng tơlơi hơdră kơnuk kơna Yuan. Ñu ngă ană ƀôn sang ta hiư̆m pă jing mơ̆ng anai pơ anăp tui ih. Dah ñu ngă nao tơ anai. Snăn kâo tui hluê si tơlơi ih pô jăt lĕ tal sa kơ tơlơi ñu pia anŭn mơ̆ han han Yuan pia. Anăk Đê pia anŭn mơ̆ng ƀiă kơtang. Năng prong. Đưm đă ră hlâo anăk Đêga drei anŭn dlê ia. Mă čư̆ sang krăm tâo dŏ nguyên, mơ̆ mơ̆ phă prai ôh. Anŭn yơh. Kơnơ̆ng anăk Đê ta jah mă jah nah tơ anai lĕ nao hrơi thŭn tơ anai, ngă thŭn tơ thŭn jah tăm kŏn. Anai hĭn ană kơnuk kơna anŭn ñu pia anŭn pă klem tâo, kơm tâo yơh, msĕ si Hoàng Anh Gia Lai anai ñu mă kơm tâo dơ̆ng anai. Snăn yơh ñu pia anŭn tài nguyên môi trường ñu pia cạn kiệt yơh Yuan pia. Snăn yơh ñu mơ̆ thay đổi khí hậu. Thay đổi khí hậu anŭn msĕ si điă prong thang phang prong anai snăn hlơi pô thiệt thòi anăk Đê ta thiệt thòi. Yuan ñu duah mơneč tơlơi prai dlê ia ta, ñu duah mơneč. Pơmjing anăk Đêga drei, dơ̆ng anăk Đêga drei mă jik bruă ngă hma mơ̆ mơ̆ čăt jing ôh. Snăn đŏm mơnuih đŏm klei ñu. Klei kơ đŏm mơnuih đŏm klei ñu, ñu pơčang brei drei dŏ tơ hlŭn ñu nanao, nanao, nanao. Leh anŭn klei hiăp ta mơ̆ mơ̆ pô mơ̆ mơ̆. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih klei Yuan ñu lĕ người nghèo sự khôn ngoan của họ không ai nghe. Phung ƀun ƀin rin kơnap klei hiăp gơ̆ mơ̆ mơ̆ pô čang mơ̆ ôh. Tal sa. Kơ yua dah drei ƀuh. Klei anŭn jing kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản drei. Ti la čar dăp ngư drei yơh. Ñu pơm prai dlê ia klŏ mtâo kơyâo drei, wơ̆t kơ măm drei, ñu brei anăk Đê drei đĭ kơyar ôh, čang drei hlŭn ană ñu, tal sa. Pil tal dua kơ klei mă jŭ. Ai, mă jŭ anai anai. Mĭ mai ƀă plei. Mĭ mai ƀă plei dih, kơ klei ră tua, mdih anŭn čang ră tua lĕ ƀu jing ôh, ƀiă dah ñu ƀuăn srăng. Hrơi rơma anăp anai. Hrơi rơma anăp anai klei ră tua. Kơ yua dah anŭn măm drei gơ̆ sui thŭn lĕ ayŏng amai adơi. Klei gơ̆ mă. Ƀiă dah ñu nao cưỡng chế, ƀuh hlăm mă gơ̆ siam. Čăk, yua dah khu vực msĕ si kơnuk kơna ñu dih anai. Ñu dùng thủ đoạn. Snăn ñu hlăm klei Yuan ñu pơpia klei Yuan ñu lĕ anŭn. Trình độ, ñu lĕ trình độ thực sự thông minh ñu lĕ có hạn, mà thủ đoạn thì vô biên. Ñu lĕ anŭn thích ăn mặn mà ñu đại khai, học lớp 2 khai lớp 9. Anŭn anŭn ƀing ñu anŭn. Kơ bruă ñu anŭn. Ñu mă thủ đoạn anai anŭn. Ñu čang mă lŏn anăk Đêga drei ñu čang quy hoạch. Lĕ ñu sĭ kơ doanh nghiệp mkăn lĕ ñu mă prăk yơh. Ñu lợi dụng khua mua ñu, ih ƀuh anai hĭn. Drei ƀuh, Yuan lu ngă khua mă lu mă lĕ kơ prăk. Ƀơ̆ng prăk. Či čang ngă kơ prăk đôč. Hlơi pô thiệt thòi anăk Đêga drei. Snăn ih lăng tơ la dăp ngư ƀôn sang anai tơ anai anŭn, ƀiă năng phang krô anai, dăp năng lĕ. Anŭn čăt, ƀu ƀu čăt, hlang ƀu čăt. Kơ yua dah či čang khí hậu thay đổi leh. Kơnuk kơna ñu djŏ ñu, thâo ngă công ty, kơnuk kơna ñu djŏ ñu, djuai ana ñu sĭt sĭt anai ƀuh. Riêng kơ Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa. La cánh đồng ñu pia, ñu Yuan pia, cánh đồng anăk Đê pia, anŭn tăp tring. Ia mơ̆ng ia Krông Pa. Ia Pa, ia Krông Hing, tŏh nao anŭn yơh. Anăk Đê ta dŏ kơ čư̆ anŭn dăp ngư anŭn či mơ̆ng. Ƀing ñu hmâo. Jih jang ñu tơ̆ kơ ñu mơ̆ng. Anŭn drơi đăk đe drơi sa tơlơi hrăm. Phŭn dô drơi mluk, anai drơi mơ̆ mluk ôh, drơi mĭn yơh. Yơh, yơh. Drơi khưn dah yơh tơlơi soh ñu, drơi pơkơdơ̆ng yơh tơlơi soh ñu, drơi mă tơlơi soh ñu. Bi mơdah kơ ñu lŏ. Wơ̆t kơ tơlơi ƀing mă ju anŭn mă hmam dê kơ, mă doanh nghiệp kơ, laih čăm djai kơ, ñu lung thủ đoạn, lu thủ đoạn ñu dùng thủ đoạn. Ñu thủ đoạn, ñu mă sơnai mă sơdih, ñu čang mă dê kai kơ. Kơ hma kơ sui thun lĕ ngă. Čang thu tơ kai kơ, si kơ ƀu kơdơ̆ng hă. Si kơ thâo brơi. Yơh, anŭn lĕ kơ ñu ti, ñu lĕ ngă, chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh mơ̆. Ñu thủ đoạn, ñu dùng bất cứ thủ đoạn nào. Miễn làm sao ñu mơ̆ mă. Miễn sao ñu krư̆ drơi, miễn sao ñu mdjai drơi. Snăn tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ drơi. Bơni ih lu, yua anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai tui ta sem lăng lĕ ta hăng Yuan anai ta ƀuh hmâo tơlơi pơrnôm ôh. Lu mơnuih tơña, hiư̆m pă Yuan anai. Lĕ lu mơnuih mơ̆ hil kơ Yuan. Samơ̆ hiư̆m pă hil anŭn ƀu kơnơ̆ng tơlơi dŏ hăng anai đôč yơh. Laih dŏng hăng tơlơi đaŏ tui ta ƀuh ră anai. Lŏn čar Việt Nam, wơ̆t lŏn čar Tơpơngư, lu lŏn čar wơ̆t tač rơngiao kơ kaĭ mơ̆ hmâo 58 pơ čar, laih thâo krăn kơ ta mơnuih arăng tŭ juă. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh ñu nao nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta nao kơ tơlơi nhân quyền tôn giáo, mă mơ̆ng thŭn 2001 kơ anai. Tui ta thâo. Ƀu hmâo tơlơi kết quả kơ ta ôh. Anŭn nhân quyền lĕ cộng sản, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆. Ta nao tôn giáo ñu lợi dụng tôn giáo, či ƀai ñu lợi dụng. Mơ̆ng nhân quyền ta ñu plĕ nao quyền trẻ em lĕ, ñu plĕ nao quyền hiư̆m pă, quyền tơ ñu lĕ, quyền lợi kơ tơ ñu pô, ƀu hmâo quyền lợi kơ người dân ôh. Ƀu kơ tih dơ̆ng kơ tơlơi ñu yua tôn giáo, tôn giáo ñu, tôn giáo kơ ñu mơ̆. Bình đẳng ñu lĕ tôn giáo, tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật ñu lĕ ƀuh yơh. Tơlơi bình đẳng ñu anai lĕ hiư̆m pă, ñu ngă lu sang jơnum. Samơ̆ hlơi ƀu ngă ta kiăng tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu, ñu či mă krư̆ yơh. Anŭn tơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp met wa ayŏng ƀuôn sang wơ̆t ta ih dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t anai met wa ayŏng ƀuôn sang ta dŏ tơnap tap pơ lŏn čar Tơpơngư, wơ̆t kơ mơi dŏ tơngah lăn sĕ mơ̆. Nao nhân quyền hrăp laih, mơnit anai thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp, anăm ƀuôn sang ta nao hăng tơlơi nhân quyền hăng kơnuk kơna Yuan ta. Ră anai brơi ih sa ai sa pran sa jua, nao kual hơjăn. Abih bang bruă tui čar tač rơngiao dih, nao kual hơjăn tui ih Duen, ƀôdah ih Mut, ƀôdah lu tơpul mơkăn dơ̆ng, ih Mơtut, laih dơ̆ng lu abih bang, Wiam Čăm. Tơdah ñu sang pran jua anŭn, weh đuaĭ hĭ kơ tơlơi ñu lĕ nhân quyền anŭn, nhân quyền ƀu pơtlaih ta ôh. Ta nao hăng tơlơi kual hơjăn, lĕ abih bang. Mơ̆ng tơlơi lợi dụng kơ nhân quyền hơnai lĕ cộng sản ñu lợi dụng răm ai lĕ, hơnai yua kơ tơlơi sai ta ñu lu, mưu kế ñu prŏng pơmă ñu ngă. Samơ̆ tơlơi anai kơnơ̆ng ta nao hăng tơlơi hăng tơlơi kual hơjăn yơh. Anŭn mơi dŏ anai hơtai anai mơi kơsem lăng tôm tač met wa ană tring ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, lĕ lu kơ ñu, wơ̆t tơlơi đaŏ ƀing lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ ră anai. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kơnơ̆ng kơ anai tơlơi iâu laĭ yơh. Laih tơlơi iâu laĭ anŭn ta kơnơ̆ng kơ tơgơ̆n arăng ngă brơi. Hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh kơ anai ñu lĕ tơlơi đaŏ, kơnơ̆ng iâu laĭ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă ngă tơgơ̆n arăng ngă brơi kơ ta. Hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ mơ̆ng arăng tơkra brơi kơ ta, tơdah ta ƀu ngă ôh. Tơdah ta sa lĕ iâu laĭ ta ƀu ngă hiư̆m jing mơ̆. Tui ih ƀuh lăng. Snăn tơlơi anai kâo ƀuh kơ tơlơi nao kơ tơlơi nhân quyền và tôn giáo lŏ. Kơ tơlơi nhân quyền, tơlơi tôn giáo. Kơnuk kơna Mi anŭn ƀuh laih. Tôn giáo mơ̆ng năm 2001 thâo dŭm pluh čô, thâo dŭm čô, rơtuh čô ôh krư̆. Mrâo anai ih Krăč. Mrâo anai ih Vô. Mrâo anai ih Blang. Ăt kĭn tui, kĭn tui. Ih pôm ƀôn djă dong. Pôm ƀôn djă. Kơnuk kơna cộng sản anai sôč laih. Hla kơ ñu ti anŏ Liên Hiệp Quốc, kâo laĭ laih, tôm laĭ laih. Ngày mùng 1 tháng 1 năm 2023 ñu mŭt. Ƀiădah đến tháng 7, ngày 7 tháng 7, tháng 6 tháng 7, arăng sôč mă yơh. Kơ yua dah ñu vi phạm. Ñu mă krư̆ dŭm 39 čô phung nhà, ñu pia nhà đấu tranh, Yuan. Anŭn ñu rup sô arăng sôč yơh. Mơ̆ tui ôh ayŏng amai adơi. Kơ tơlơi nhân quyền. Msĕ mơ̆. Việt Nam vi phạm nhân quyền, vi phạm tôn giáo anai lĕ arăng pia anŭn Việt Nam đưa ra về danh sách ñu pia anŭn CPC. CPC. CBC, CPC anŭn. Tơlơi theo dõi đặc biệt. Ñu laĭ anŭn không minh bạch, không rõ ràng, bà Nguyễn Thu Hằng anŭn, bà Phạm Thu Hằng anŭn. Ƀu mă. Drơi mơ̆ dưi ôh. Kơnơ̆ng anai hĭn drơi liên kết hlăm čar Mi dih čih čang ayŏng amai adơi dŏ mă bruă pơ dih ih Rong, ih Duen, ih Mut, mơ̆ ta pơm kăn jing mă bruă lĕ bầu chọn. Sa čô anăk Đêga drơi, đại diện drơi. Mơ̆ dah ta tổng thống lâm thời, hoặc là mă phó tổng thống tạm thời, lĕ anŭn. Mă mơ̆ng anŭn drơi đấu tranh. Drơi anai hĭn msĕ si quyền bản địa drơi, čang brơi mâo quyền bản địa drơi mơ̆. Brơi ñu kĭ. Laih anŭn čang brơi drơi kual hơjăn brơi ñu wĭt yơh. Ti Hà Nội ñu dih, mơ̆ng tuyến 17 dih. Đơ phung ling khan. Đơ phung ƀuôn sang ñu čang dŏ, čang dŏ lui. Kơ yua dah tơlơi nao tơlơi tôn giáo lu kơ laih. Ñu mơ̆ dưi hăng drơi ôh. Yuan pia, snei Yuan pia, kơ mơ̆ Yuan pia. Nước có quốc pháp mà nhà có gia quy. Ông vua lĕ thua ông khùng. Anŭn yơh. Quốc tế ăt thua Việt Nam kơ dah. Đất nước ñu. Ñu lĕ snei nă. Kơnuk kơna Mi lĕ tui anŭn. Ih phưi tha jih jang phung krư̆ săm nă. Ih mă anŭn. Ñu lĕ ôh hlơi pô ngă soh lăm kơdră tơlơi phiăn mơi mơi mă yơh. Can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Ih ƀu mă tui tơlơi ñu mơ̆n. Anŭn anai hĭn kơnơ̆ng drơi nao khul hơjăn. Leh drơi hợp tác hăng Trung Quốc mơ̆n ta pô Mi hĕ. Anŭn blah blah đôč yơh. Yơh, yơh. Blah đôč. Yơh, yơh. Djai ñu djai ta yơh. Tơlơi kơ lĕ nhân quyền mơ̆ tui ôh ñu ôh, ăt tŭng tơgŭ tơlơi phiăn ñu. Tơlơi kơ tôn giáo Mi ăt thua ñu mơ̆n. Hĭn jai drơi. Snăn yơh mơi drơi. Mơi mơ̆ thâo lu ôh, kơnơ̆ng mơi blŭ dlê tŭm anŭn đôč. Ok. Yua anŭn ta ih ƀuh leh kơ tơlơi biă mơ̆ng ngày 22 tăm brơi. Jing anai ngày 23 hiư̆m pă. Ƀing ñu ƀu hmâo nao ôh. Ñu mơdĕč hĭ tơm hră arăng mơi kơ ñu. Bơ kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čar rơngiao dih ƀing kŏ prŏng yơh. Ñu nao hrơi 7 rơm dih ñu nao. Čăm hrơi 4 anai ƀing ñu păt klĕ mĕt wa. Tui ih ƀuh leh, kơ tơlơi ayŏng adơi ta ruă ruê, hăng ƀing dŏ čar rơngiao dih. Anŭn mông anai hlâo mơjưh mông dŏ ayŏng adơi kơmơi, hrơi dleh, bơni ƀôn sang khăp ing kơ sem lăng, tơlơi pơhing krăp hrơi mông ung dung.